buongiorno ragazzi e ragazzi oggi siamo ritornati qui con un nuovissimo video buongiorno a Natale bellissimo fantacolare eccetera eccetera non so cosa sto dicendo gli ingredienti di particolare sono le perline e brillantini e stelline e perline poi gli ingredienti sono le bristisse, una barra, crema, acido borico colorante, una scodellina e una mazzina mazzina vabbè allora mettiamo da parte tutto mettetela e i glitter li metto qua, questo qua, i glitter qua in mezzo, apposto, io metto sempre la polla io metto sempre la babba, sì a te, anche a me, sì a te anche perché tu sei piccola si, come no, basta troppo, manca mai, manca mai, basta, questo è troppo scelto, vieni, basta, giocami, voglio un altro quintale, sì come no, fate prima, adesso sai, mi bucci, poi metto io, metto la schiuma, mi è che è saltato un po' di schiuma da qualche parte, spero di no, giura, no scherzo, eh, cosa ne vuoi mettere? io inizio a mettere poi la crema anche io, quanto è bella la crema, tutta così da buttare, vai tieni, e il colorante grazie, grazie, molto gentile, mi aspetta io metto il viola e lo metto in base a acqua perché non esci? che pacco no, ah, ecco sta uscendo poco alla volta ma esce esci, ora, in questo breve istante ma perché? ma quanto sei scarsa tu? basta, vai, possiamo farci vabbè, io te l'ho consumato, puoi spiegare? non fa niente mescoliamo bene, bene bello, mi piace guardate, cioè, che bello è un colore troppo bello che dalla telecamera fa schifo no, non è vero, sto giocando, è bello a me come fa, non ti piace? a me sta venendo bello, guardate wow, è troppo bello che bello mi piace perché verde è acqua con il mio colore preferito gli mettiamo sempre tanti glitter assolutamente tra poco ora, io glitto perché non c'è nessuno di glitter no, io metto, ma io io glitto e non mi metto perché dà il fastidio alle mani non è vero, credo voglio riempire più queste distrugge no, basta, non mi stiume le mie sale guardarmi ancora i piedi con le tue nuove nai le tue nuove nai aspettate aspettate andiamo a comandare asciutto che facciano solo danni metto i glitter argentu ragazzi che fai? apro noi abbiamo comprato in bottiglia guardate L'acido borico L'acido borico Piena di glitter La vita è bella piena di glitter L'acido borico lo dobbiamo comprare Mettine poco perché poi dobbiamo mettere le perline Ma sta Cavolo, viene merti Cavoletti No, dobbiamo mettere prima le perline No, no, prima l'acido borico Scema, no Perché dopo non si è fatto Fai come ti pare Allora A me così basta Perché ora l'ho dovuto dentro a quest'altra ciotola Accolgo tutto Prendo le mie perline Guarda, a me è diventata gigante tipo Allora, uno, due, tre Eh, tu vuoi addensare Ma non si deve addensare del tutto Altrimenti le perline Eh, a me non si deve addensare Si sta prendendo solo liquido Oddio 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 No Ti prego Aiuto Si, ti prego Non ti prego Ma si è incollato del tutto Era solo un filo Era Sì Era solo un filo Era un filo Sì, è un filo Buon c'è Mi piace Sì, è un filo Sono urgo Ora Aia È un filo È un filo Credo Sì, penso Sì È cattivo Sì È un filo Sì Poco poco Basta No, è davvero È troppo liquido No, no Mi serve uno sul volo Ed io Perché tu sei cattiva Io, perché? Perché tu sei cattiva Non va Tanzio Ma no, è pizzicoso No, non va bene Ecco ciò Brava Ah, c'è che facciamo solo danni Fai solo danni No, facciamo Scusami Ma se il zonio non vuole venire È colpa delle perle Ma che Ma che colpa delle perle È colpa tua No, è colpa delle perle Allora Questo è appiccicoso Ora Perché Ora che Ho messo tutte le perle Io Vado a mettere un po' di schiuma Credo Sì Vado a mettere un po' di schiuma Però è bellissimo Wow Certo Sono fiera di me stessa Ma che bello Guarda come si stacca nelle pareti Eh, quando ci schiuma Quando parli troppo Com'è? Io faccio compagno Lai Ma sei magichina Sì Però quando parli troppo Mi fai limma di testa Mescoliamo Mescoliamo Con la turma Da barbina Di lalina Ti sento che gli da so' un fisichaggio solo per te Sei zitta Ma tu tanto si Ma tu sei bastata Vieni dai Ti devo prendere Oh L'ho fatto troppo morbido E ora Devo mettere La barbina è sicura Aiuto Guardami ancora in piedi Con le mie nuove E noi Lenny Vuole Ma noi Ti ho avuto Che fai Ecco Faccio il cappello Ma stai bene Io sto facendo lo slime Per il tuo cappello Si perché è la più importante La più importante La più importante Lo so però Di tutto qua Però Poi c'è il più importante Cioè non è Oh Questo vero Un slark Oddio E' riuscito C'è Al cento per cento Adesso che cosa faccio Solo danni Domani vado a scuola Eh E vai Però domani Mese E' bellissimo E' chia però Sto slime Allora prendo Quello slime E poi non ho fatto niente E dai Ma non vale Levati Ma perché mi viene più lindo E' la notte Di Natale Tutto il mondo Resta a cantare E' la notte Di Natale Peccato che ho perso il cappello O se no ce l'avevo È colpa di lei È colpa di lei E' un gobi Cosa? Non ti ho capito Cioè ma ragazzi è troppo bello E pure il colore è stupendo La mette il balone del verde Aspettate Ascettata Ascettate Ascettate Sì Sì Giulia Mamma no Uccide No veramente La stai giocando He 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 Julian Giulia, sei fuori proprio Cosa? Quelli dal gioco? Game over? No, aia... Anzi, ti ho detto sei fuori proprio, ma sono fuori dal gioco o sono fuori di testa? No, mamma sbicchia, sei fuori proprio No, dai Oh la la! Se mamma vuole picchiare è meglio che... e io gli dico tutto e non me ne frega, ti faccio picchiare a te Uuuu ma che capito? Ponga e la sciacque! E se la batteria è un bel loco! Sì vedete come fa, poi si calcolta tutto dopo Sì Vabbè dai, allora, dai facciamo la smr Giulia Uuuuuh Cattivo, no aspetta Non mi trovo troppo di... Vado? No Ma quant'anni ne metti? Dopo diventa appiccicosissimo E' la mele e me lo volevi dire E' certo che non mi riesci un po' Giulia, io la penso che mi ando solo guai Adesso mi devi scusare solo Non mi devi nullare A-S-M-L No aspetta L-M-R-S-O-P Non riesco a dire l'alfabeto indietro A-B-C-D-F-E-F-E-G A-C-D-E-F-G-H-I-G-K-L-R-N-O-P-Q-R-S-T-W-Y-X-Z Ma la dice la V, non mi ricordo Eh no, devo prendere la mano Se non la prendo sta mano Come faccio? C'è no Ragazzi, ammette queste perline Guardate se dividono lo slime Volete vedere? Guardate, in questo fatto Ci sono alcune liglie Che sembra che queste perle C'è Ragazzi, bellissime Ragazzi, bellissime La lela, la lela C'è? Come si brucia Perché squilla Vabbè, dai ragazzi Te lo vuoi cadastro, basta Tre Two One Ragazzi, allora Prima di fare la Finale Vi voglio dire Che questo slime è bellissimo Ma non si mangia Perché non si mangia E non si mangia Quindi basta Manco un singolo No, perché raga Non ve lo dovete mangiare Perché non fa bene Non fa bene Quindi Non ve lo mangiare Esatto E appena avete finito di giocare O comunque avete qualche pezzo Subito a lavarvi le mani Perché altrimenti Ve lo mangiate E no E non va bene Esatto Quindi Three Two One Go Quindi ragazzi Questo era il video Spero vi sia piaciuto A lei è piaciuto tantissimo Ispettetevi a Instagram Marghe Giulia Kawai Trettino basso Opta Su Facebook Marghe Giulia Kawai Real Sul secondo canale Maddi Su musica Li piace La marghe Giulia E se volete Le maglie Le tazze O le cover Di tantissimi colori Ma fate tutto Buh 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 Se il video è piaciuto Lasciate like Commentate Iscrivetevi al canale Se non vi è piaciuto Buh Buzz Mine As An I I Grazie a tutti